moonlight, the sunshine, the rainy days and wet nights at Candy. Good morning and happy campers everywhere. Campamento Candy. El más malvado del bosque. Campistas, presten atención. Aprender a encender una fogata requiere años de experiencia. Un movimiento en falso y todo puede arder en llamas. Creo que tenemos más fuego del necesario. Espero que hayan aprendido algo de esto. Siempre que un fuego salga de control, hay que mantener la calma. Y hablando de campamentos, ahora recuerdo una historia. Oh, no, aquí va de nuevo. Era una mañana hermosa en Campamento Candy. Hacia donde miraras, era como estar en el cielo. El fresco aire de la montaña, el agua centellante del lago Cachatón, la fragancia de las flores silvestres era tan fuerte que uno podía olerla hasta en sueños. Además de los dulces sonidos que llenaban el aire, el canto de las aves, las ranas croando. En cuanto a mí, me encontraba entonando una melodía con mi trompeta. Con razón las ranas croaban. Como les dije, acababa de interpretar Reveille y era el momento de izar nuestra bandera. Rick, la bandera, por favor. Izar la bandera por la mañana es una de las ceremonias más importantes de un campamento. Deberían estar saludando, no riendo. ¿Saludar a sus calzoncillos? ¡No pueden conmigo! ¡Pero qué cosa más ridícula! Un gol para nuestro equipo, amigos. Venga esa mano, Alex. Bueno, ya que insistes. Rick, tienes que dejar de hacer esas bromas. Un día alguien puede resultar herido. Alguien ya resultó herido. Yo iré por ello, John. No, Vicky, baja.